Dejaré que el tiempo cure todas las heridas, y aunque queme por dentro, sé que voy a renacer. Cuando el cielo llora, nunca nadie le pregunta dónde duele, porque llueve, porque deja de llover. ¿Qué es lo que pasa si todavía estoy vivo? Todavía respiro. ¿Cómo entregarme en cada nuevo suspiro?